Gota che ridare, presto stamatina, co secia in man e spaseton. Vanti el trio, se oltre dopo camara, me fa mal i brasi, sacranon. Ma so el pi beo che go finìo, alzo la testa e pensi là, fermate suito, caro da Dio, no sta vegner dentro. Go pena finìo lavar, speta tanto che ti a zogar, fa n'altro paso, a te meto e man doso. A te crea ogni volta, parché me aposta, parché me gamiosa, ma no so mia vostra serva. Cori fora suito, ma te go dito, varda quante peche che te ghe lasà. Xe inutile che smete, se dopo vegni dentro, doman sto in leto, porco can. Ma pena finìo de dire questo, giro a testa, parte a, varda che altro l'è drio fare deso, no sta vegner dentro. Go pena finìo lavar, speta tanto che se asuga, fa n'altro paso, a te meto e man doso. A te crea ogni volta, parché me aposta, parché me gamiosa, ma no so mia vostra serva. No sta farme bestemare, no sta farme bestemare, no sta farme bestemare, e no. No sta farme bestemare, no sta farme bestemare, no sta farme bestemare, e no. Go pena finìo lavar, speta tanto che se asuga, fa n'altro paso, a te meto e man doso. A te crea ogni volta, parché me aposta, parché me gamiosa, ma no so mia vostra serva. Che romantico. Imagino così. Me pare Schumacher. Toni, te ringrasio par prima che te me frega la bira, seto? Che simpaticone. Quasi che no te paghemo gnanca. Alora, ghe xe a volte dee situasion che... Dele situasion? Situasion, sì. Ci sono delle situazioni. Sito stà in Parlamento par caso ultimamente? Ci sono una situazione che l'Italia non può andare avanti così, che siamo concordi con la Lega, ma no, secondo noi, ecco, la nostra linea politica non può, ecco. Parole sante. Ecco, non so se mi sono spiegato. Poi, ecco, quello che viene non so, io, ecco, sono qui per, ecco. Diamo una fiducia così, come dire, ecco, insomma. Ecco. Ecco, no, no. A ciocolata sta ben coi cracker, no so, demo fiducia, che Berlusconi va ben, sì, demo fiducia, tanto se... Ah, no, no, ecco, noi, ecco, ma e l'alternativa dov'è? Dov'è l'alternativa? La sinistra, dai, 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 dai. Ecco. Sì. Non è che, ecco. Dai, che sei... No, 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 non puoi fare, ecco. Ma no sta andar avanti ancora tanto, se no me toca votarte. Te si za drio meterme in confusion, insoma, dele parole grose. No, vedì che ghe xe dee situasion un po' de impicio. Infati mi go sempre da tirarghe e rece a che asociasion, no, che va a fare ste robe in giro per il mondo, che vol aiutare, dar na man, mi go sempre qualcosa da ridire. Ad esempio, gh'era un'asociasion della Amici dei Panda. Dea Panda. Gli Amici dei Panda, che praticamente xe un grupo formà da 80 persone, 80 soci, che xe là a vardare, a far sì che el panda no vaga in una forma de estinzione, che no se elimine. No, e lori sta là, no? Sì, lori. Se un animale xe rivà a magnar solo foglie de eucalipto. Eucalipto. Par mestierare bisogna farghe vedare e casete porno. I cavai no serve. E infati no i se estingue. El panda ga da estinguerse. Ti te si facinoroso. No ga senso, dove cavolo... E anca stolto. L'eucalipto, dove lo catito? L'eucalipto dentro e caramee. Ah. Sui caramei, sui fusi. Che fa? Le vende al bar, costa 1 euro, cosa fa? Ah, sì, va ben, ma no te pol vivar dei fusi e caramee, capito? Bisogna che te moria. No, el problema xe, mi ste asociazioni qua, tipo, xe 80 per la difesa della riproduzione del panda, no? E ora i xe là a vardare che ghe sia el panda co a pandesa, che no... A pandoea. E alora i sta là tuti quanti a vardare e fa: "Dai che tromba. Dai che tromba, dai che fa." Sto qua xe là proprio ormai che xe quasi, quasi, fa: "Dai che tromba, dai che tromba." Sto qua se gira che ga 80 persone che lo varda. Prova ti! Sì, beh, in efeti. Prova ti! A star casa là cusì co 80, adeso che fraca. Adeso che va. Diciamo che semo un po' impicioni, eco. Che xe de situazioni di intrigo. A meno che no ghe sia un panda che se ciama Rocco. Che ansi, che tuto interesa a fameja. Che deso ga tute mae asiatiche, che te sentìo. Ciò. Poreto. Chi? Xe che ga moso masa la gamba, Rocco. La tersa gamba. Insoma. No, xe vero, parché ga dito che lo fa in tante posision, che fa mae, sì. Oh, ma seto che mi deso no dormo la note da saver sta roba qua? Fa mae la schena, ma efetivamente cusì fredi qua, riva dei colpi de aria che te bloca là. L'aria. A volte me sento... Questa qua che gavì capìo in pochi me piaxe. Ah, go capìo anca mi co che secondo ritardo, però xe stata na sodisfasion. E mi che no go capìo, go da contarghe una. Eh? No, gnente. Se te vol te faso provare diretamente. Dopo te me fè provare. Luvero. Ma a ti xe servita la barzeta quela de l'italian, el francese e el tedesco che... Ah, mama, Luca, speta che te ne conto una. Andiamo a una roba interesante. Speta un secondo, che xe da spostare. Insoma, che se... Ah, scusa, Madona. Che xe da spostare le machine, scoltame qua. E ora che xe da spostare na machina, che podaria esare anca na trebia, però. Cosa vol dire viva, viva el cane? Va ben. Che xe da spostare, oh, go scrito cusì. Na Y10 targata DF 746 VB. DF 746 VB, e dopo, parché questa xe davanti de che altra, ghe xe na Seat. Xe la tua, Dario? No, se dove la, ti, xe na Y10. Ti, lustro, ti. No te ghe, e ora, quel che ga dito na Y10, basta, sta atento, no xe tua. Continua a farte i casi toi. Ti no magnar samensete, no? Che ti samensete? No, xe castagne. Castagne. Maroni, te che. Browns. Sì. E dopo ghe xe na Seat targata CK 959 22. Ma questa no, ah, ZZ, scusame. Ma se ghe fa stangheta su Z? Che imbroglioni. Insoma, na Seat targata CK 959 ZZ. Montè in machina e spetè che vae via a Y targata DF 746 VB. Se no, alora, mi ve consiglio, chi che ga ste machine qua, de fare in presa, che xe za quel grupone cusì. Xe za quele forche del... Un atimo, sì, che xe un atimo, te cambi i copertoni e tuto fero là, eh. Gnente. E gheto na barzeta da contarme, par caso? No, partimo. No, dai, partimo. Cioè, lu gaveva fato tuto un bel discorso, xe ndà a prostitute cusì, deso. Xe anca beo. Escort, se dixe, escort. Ah, scusa. Caro amore, stasera vorrei fare qualcosa con te. Da tanto tempo non andiamo a mangiare sardelle in saor. Sto tanto bene che senza non vado matto per quella pietanza. Preferisco stare a casa chieto, del buon vino e una parte di musetto. Certo, come vuoi tu, dillo pure, non ti piaso più. No, Angelina, è solo che sono spesso che io parli o no, per te fa istesso. No so catar le parole per dirti quel che adesso penso. No ti piaso più, una volta ero tuto per te. No ti intrigo più. Se tu me intrighi, se tu me intrighi, se tu me intrighi, e come se ti intrighi, na, na. Le scarpe che usi da festa, no lo vedi, son tute troate. Comprati un paio di pacioti e vai.